jemputan untuk saya bercakap bersama. Saya sangat-sangat ingin mengucapkan selamat hari kepada semua di sana, pihak panitia terutama juga di sana, Prof Ahmad dari Rektor Maha, juga Presiden Adri, Bapak Toto Harwanto, Prof Andri, juga Prof juga Bapak Muhammad Ibnu di sana dan juga semua partisipan di sana, peserta di sana. Terima kasih banyak-banyak yang mengundang saya untuk bersama di webinar pendidikan untuk hari ini. Saya rasa kiranya sebagai ranah sumber yang terakhir ni, kemungkinan ini adalah waktu yang sangat-sangat yang membawa cabaran pada kita sebab masanya sudah suntuk ke akhirnya. Jadi saya akan cuba yang terbaik mungkin untuk berkongsi maklumat dan ilmu yang ada di saya, yang ada bersama saya ini untuk amatan kita semua, dan moga-moga ini membawa berkat untuk kita ke hadapan tentang apa maksudnya merdeka belajar pendidikan dasar dalam Gerakan Nasional Literasi Digital. Mungkin saya boleh bermula di sini dan terus kepada slide saya. Ini adalah bahagian kedua kelangsungan dari apa yang Prof Ribani sudah cerita di sebelum ini. Dan saya ingin mengungkap di sini ialah saya berada di sini untuk berkongsi pengetahuan saya tentang apakah maksudnya digital literasi, apakah maksudnya merdeka belajar, apakah maksudnya kampus merdeka, apakah maksudnya melek atau celik digital dari konteks futures of learning atau satu dalam ungkapan bahasa kita belajar di masa hadapan. Dan ini adalah salah satu konsep. Futures of learning adalah konsep yang sudah lama bermekar di dalam diskurs di dalam akademik, juga di persada antarabangsa, terutamanya di pihak UNESCO, OECD atau di mana-mana saja bercakap tentang masa hadapan pembelajaran yang boleh dikatakan ialah suatu global crisis disebabkan tidak ada pemerataan atau equality dalam pembelajaran. Jurang digitalnya adalah sesuatu yang telah dibincangkan, diungkapkan seawal tahun 2010 lagi. Dan saya, sebab kita sebumbung di bawah satu Nusantara, saya ingin berkata di sini bahawa bila kita memahami apa maksudnya anticipation atau berfikir tentang masa depan yang mungkin boleh kita fikir isu-isu utamanya, kita sedang bersama-sama berfikir tentang masa hadapan. Ada dua persoalan utama yang saya ingin ajukan di sini ialah slide yang sebelumnya ni. Slide pertama ialah what is the emerging futures of learning? Are we living in a used futures of learning? Dalam Future Summit baru ini, Disember 2020, ada perbincangan tentang adakah masa hadapan kita adalah masa hadapan yang lebih kepada masa hadapan yang sudah diceritakan bersama selama ini. Adakah kita sedang berhadapan dengan masa hadapan yang sudah diceritakan dan kita terkebelakang berfikir tentang masa hadapan tersebut, walaupun ada komuniti di sana yang berfikir bahawa masa hadapan perlu berlandaskan masa hadapan yang lebih menyegarkan, masa hadapan yang membolehkan kita hidup dalam keadaan lebih sejahtera. Jadi persoalan yang saya bawa ke sini, adakah masa hadapan tentang pembelajaran masa hadapan tentang digital age ini atau zaman digital ini adalah masa hadapan yang dipenuhi dengan masa hadapan yang sudah dipertikaikan dan ada masalahnya. Inilah dipanggil sebagai used futures of learning. Saya boleh teruskan ke slide yang kedua di sini, dan apakah maksud di sini bila saya kata used futures of learning di sini?
use futures of learning adalah konteksnya di sini kalau saya kongsi bersama tentang Malaysia. Pembelajaran masa hadapan di Malaysia berteraskan apa dipanggil teknologi foresight atau masa hadapan yang berlandaskan teknologi. Dan semenjak seawal 2010, Malaysia sudah bermain-main dengan konteks teknologi foresight. Dan secara lalu slide ini mengatakan bahawa bila kita bercakap tentang masa hadapan digital, masa hadapan pembelajaran, ia sentiasa berlandaskan aplikasi teknologi yang boleh dikatakan aplikasi teknologi yang boleh membawa kepada pemerkasaan masyarakat, lebih kepada keperluan di mana masyarakat boleh maju ke hadapan. Dan masyarakat yang maju hadapan ini berlandaskan pada penggunaan teknologi yang juga dipermajukan atau yang berlandaskan atau berbasiskan kebolehupayaan pengusaha-pengusaha di luar sana yang membantu dalam prasarana teknologi yang ada. Ya, di sini bermaksud teknologi dan prasarana teknologi ini menjadi tunjang kepada bagaimana sebuah negara itu ke hadapan dalam pembelajaran masyarakat. Dan teknologi itu adalah sesuatu yang penting, aplikasi teknologi itu menjadi sesuatu yang penting. Dan jika sesuatu teknologi itu tidak boleh membawa kepada pemerkasaan atau pembangunan sesuatu negara atau ekonomi, ia akan ditinggalkan, tidak bawa manfaat. Jadi pembelajaran juga berlandaskan keupayaan teknologi, sehingga literasi teknologi itu menjadi sangat penting dan diperkata dan diucapkan sebagai sesuatu yang sangat penting di Malaysia. Slide saya yang terusnya, di sini adalah perbincangan dalam, boleh dikatakan, learning landscape, digital learning landscape di Malaysia ataupun di persada antarabangsa. Kebanyakannya bercakap tentang isu di mana school in the cloud menjadi suatu tunjang atau basis pembelajaran school in the cloud. Dan konsep school in the cloud ni bermaksud juga bila ada pemerkasaan dalam school in the cloud, bermaksud traditional classroom juga akan hilang, akan pupus atau dematerialization. Dan ini juga bermaksud guru-guru menjadi hanya mediator. Sebab anak-anak boleh belajar dengan sendiri dari Profesor Google sebagai contoh, tanpa guru di depan mereka. Apa yang ingin diketahui semuanya boleh dicapai melalui internet. Dan ini juga membawa kepada keadaan di mana kita bercakap tentang equalizing learning atau pemerataan dalam pembelajaran, di mana sesiapa saja boleh belajar sesuatu asalkan ada capaian internet di sana. Dan collaborative learning menjadi sesuatu yang penting. Ya, inovasi menjadi juga sesuatu yang penting, creative pedagogy menjadi sesuatu yang penting, dan percakapan tentang invisible classroom, adaptive use of learning technologies menjadi sesuatu yang konsep-konsep yang penting di persada antarabangsa sekarang. Dan Malaysia tidak tertinggal di belakang. Saya bagi contoh seterusnya ialah tentang apa yang berlaku di Malaysia semenjak pandemik. Ya, semenjak pandemik, kalau lihat di sini, bulatan-bulatan kuning di sini adalah contoh-contoh naratif yang diperkatakan tentang masalah atau tantangan dalam penggunaan Google Classroom. Ini adalah sesuatu yang dipercakap ulang kali, masalah yang dihadapi oleh pelajar-pelajar
semasa mereka belajar waktu pandemik semenjak bulan 3 ya, Mac 2020 sampai ke penghujung tahun. Kalau lihat di sini, salah satu isu yang diperkatakan ialah tentang kalau lihat di bubble yang sebelah kiri, ya, parents not able to monitor progress of learning, ya, ataupun di sebelah bawahnya time sitting too long at the PC. Kalau kita lihat bubble yang di sebelah tengah, can't wait to get back to school and play with friends. Atau bubble yang ke bawah sedikit, homework have no deadlines. Dan sebelah kanan pula, bubble di sebelah kanan, teachers give work continuously even in evenings. Atau di sebelah atas sedikit, bubble-nya get distracted with games and Discord communities. Dan paling atasnya, parents contact other parents on how to access learning platform. Ini adalah naratif-naratif tentang tantangan atau cabaran yang dilalui oleh pelajar-pelajar semasa mereka menggunakan Google Classroom untuk pembelajaran mereka selama lebih kurang 8 bulan, ya, bermula dari bulan Mac. Dan kalau lihat bubble-bubble yang di atas tersebut yang mengelilingi bubble-bubble biru, boleh kita kecilkan sikit zoom. Okey. Ini menunjukkan bubble-bubble ini menunjukkan apakah yang sedang berlaku di Malaysia tentang pembangunan revolusi digital di Malaysia. Mungkin para peserta sini boleh membaca sendiri slide saya kemudian, tapi yang penting di sini ialah semenjak 2011, ya, konsep virtual learning environment, lingkungan pembelajaran maya, terus kepada roadmap tentang pembelajaran, bawa kepada penggunaan lingkungan maya dalam pembelajaran sains, teknologi, engineering, matematik, semua telah difikirkan dengan baik sampai ke tahap di mana infrastruktur 5G, 4G, 5G sedang difikirkan oleh kerajaan bagaimana nak memastikan adanya capaian internet oleh semua pelajar di Malaysia. Tinggalnya ialah bila kita lihat bubble-bubble warna kuning di sini, ini adalah kesan pembelajaran dari mereka yang sudah ada capaian internet. Masih ada masalah. Walaupun ada capaian internet dan masalah dari segi pembelajaran menggunakan digital ni, menggunakan teknologi, ya, kompetisi menggunakan teknologi menjadi suatu tantangan, cabaran kepada pembelajaran yang sepatutnya dibelajar. Konten atau substance pembelajaran itu tertinggal bila kita berfikir tentang bagaimana untuk menggunakan teknologi dengan terbaik mungkin, dengan optimal yang semungkinnya. Seterusnya kalau kita lihat dari sini, oleh itu slide yang seterusnya menunjukkan bahawa saya telah mengambil kesempatan dari data yang saya dapat dan dari penyelidikan yang saya dapat, pengalaman observasi saya tentang apakah sedang berlaku tentang pembelajaran di masa hadapan. Dan selalunya pembelajaran masa hadapan boleh basisnya kita boleh menggunakan apa dia panggil roda di masa hadapan, roda kitaran masa hadapan. Dipanggil dalam bahasa Inggerisnya Future's Wheel. Dan saya melihat sampai ke hadapan sampai ke tahun 2050. Apakah emerging issues pada tahap 2050. Dan bila saya buat pemetaan ini, saya lihat ada beberapa perkara pokok yang perlu kita mengerti bila kita fikirkan tentang digital literasi, tentang pembelajaran dan maksud literasi yang ingin kita promosikan untuk anak-anak didik kita.
sekali lalu ini saya ingin cerita di sini apakah yang saya telah petakan di sini. Kalau lihat dalam bubble saya ini, peta saya ini, di tengahnya yang paling kuning di tengahnya ada dipanggil digital priorities. So apa yang sedang berlaku sekarang ni sama ada di Malaysia atau di seluruh dunia, konteks keutamaan yang diberi pada digital ialah kompetensi penggunaan teknologi digital tersebut. Atau kalau lihat dari keutamaan atau digital priorities adalah digital technology competencies. Sebab tanpa kompetensi tersebut, kita tidak boleh secara optimalnya menggunakan teknologi tersebut untuk pembelajaran yang optimum. Oleh itu, ini menjadi perkara pokok. Bila kita letaknya di tengah, ya, kalau kita lihat, kita zoom into the slide lebih dalam sedikit, ya, okey. Ada 3 bulatan hijau di sini. 3 bulatan hijau ini menunjukkan bahawa 3 adalah 3 dipanggilkan 3 impact fasa pertama atau first order impact. Order impact pertama dari keutamaan yang diberi pada teknologi, kompetensi penggunaan teknologi. Pertama ialah true essence of learning compromise. Bermaksud pembelajaran yang sepatutnya kita belajar, apa yang patut kita belajar dari penggunaan teknologi itu, yang substance tu ada komprominya, ya. Kedua ialah jurang digital akan meluas sebab digital learning technology sini berdasarkan kepada kemampuan seseorang itu untuk memperoleh tools teknologi tersebut. Dan ketiga ialah transformative force of technology as an enabler rather than a substitute teacher for learning generation is challenge. Apakah maksud di sini? Di sini bermaksud teknologi sepatutnya membantu kita, memberi keupayaan untuk kita untuk menjadi seseorang yang mempunyai literasi yang versatile, literasi yang membantu kita mencapai segala objektif untuk menjadi manusia yang lebih berpengetahuan. Tetapi sekarang ini disebabkan kompetensi teknologi sangat penting, distraction terhadap bagaimana menggunakan teknologi itu terlalu tinggi, terlalu kuat sehingga kan teknologi itu menjadi substitute teacher atau guru substitute untuk generasi Z, generasi Alpha, dan kebolehupayaan teknologi itu menjadi suatu enabler untuk mereka mencapai keupayaan mereka menjadi seorang yang mempunyai segala kecekapan yang penting dalam hidup mereka itu kemungkinannya tercabar, ya. Jadi ini adalah 3 order impact pertama dari isu penggunaan digital teknologi. Kalau saya zoom into salah satu daripadanya dan saya hanya ambil true essence of learning compromise, kita pergi pada order impact pertama tersebut yang berwarna hijau, true essence of learning compromise. Boleh kita zoom ke sana? Ya, okey. Kecilkan sedikit. Okey. Kalau lihat di situ, ya, ada 3 order impact kedua dari true essence of learning compromise. Pertama, digital childhoods of urban communities in a fortress. Kedua, holistic new generation of learners potential less explored. Dan ketiga, limited ecosystem for shared social agency to co-create learning. Apakah maksud di sana? Ini adalah order impact kedua. Disebabkan pembelajaran yang substance tidak dapat ada komprominya, kesan dari situ ada 3 kesan lain pada boleh dikatakan second order impact, ya. Lihatlah digital childhoods of urban communities in a fortress. Apakah maksudnya? Kalau kita melihat kepada mereka yang mempunyai capaian digital,
mengetahui penggunaan teknologi, boleh memahami apa maksudnya menggunakan video, menggunakan Google Classroom, virtual reality, mempunyai akses pada segala teknologi digital yang ada. Mereka boleh dikatakan mempunyai masa hadapan seorang anak yang membesar dalam konteks digital childhood, tapi mereka adalah disebabkan modernisasi, dikelilingi oleh lingkungan modernisasi, mereka adalah digital childhoods of urban communities, dan mereka duduk di dalam satu community yang sentiasa bersama dengan teknologi digital. Jadi dalam satu fortress, tidak keluar dari fortress tersebut atau dalam satu dikatakan satu hutan digital. Disebabkan itu, kemungkinan besar tidak ada cara mereka bermasyarakat, berinteraksi dengan masyarakat adalah berlainan. Ya, semuanya melalui cara maya. Jadi lessons on morality and livelihoods ada komprominya di situ. Itu adalah order impact ketiga. Lihat dia dalam bulatan biru di atas sekali, lessons on morality and livelihoods compromise. Apakah cara mereka berinteraksi dengan seseorang tu, bagaimanakah mereka berjumpa dan memahami apa maksud emotional intelligence, apakah maksud ecological intelligence, apakah maksudnya mempunyai sasih diri yang tinggi. Itulah sesuatu yang tidak dapat dicapai melalui mapan virtual internet. Itulah satu yang perlu melalui interaksi bersama-sama dengan masyarakat. Jadi kurang masanya di sana. Juga salah satu order impact ketiga ialah mereka menjadi centaurs of learning generation built from lenses of capitalism. Dalam ungkapan persada antarabangsa sekarang, pada tahun 2050, kebanyakan perbincangan ialah tentang bagaimana manusia dan mesin akan interface bersama, seperti mitos dalam konteks zaman Greek dahulu. Mereka bersebut centaurs. Centaurs tu adalah binatang yang berbadankan manusia dan berkakikan haiwan. Berkepala manusia tapi badan dan kakinya kaki kuda. Jadi seperti kuda manusia. Centaurs adalah kuda manusia yang pandai, agresif, ada kebolehupayaan seperti lebih dari manusia tetapi berfikir seperti manusia. Tapi sebab kebolehan mereka lebih dari manusia, mereka mempunyai kebijakan yang lebih dari manusia biasa. Dan pelajar generasi zaman alfa akan melalui kehidupan seperti seperti centaurs of learning generation, di mana mereka hidup dalam keadaan di mana dunia kapitalisme atau dunia teknologi yang berdasarkan kebolehupayaan, organisasi yang mempunyai dana-dana tertentu untuk membimbing mereka, akan mendidik atau akan membentuk masa hadapan mereka. Ya, ini adalah order impact ketiga dari digital childhood of urban communities in a fortress. Salah satu lagi order impact ketiga dari situ, ambil situ saja, kalau kita pergi ke penghujungnya, disebabkan centaurs of learning generation dan lessons of morality and childhood to compromise, mereka ada satu persoalan yang penting saya zoom into di sini, dia berwarna kuning dan saya sebut di sini unpredictable identity of self and life missions and connectedness with communities. Disebabkan interaksi mereka melalui virtual, terlalu banyak virtual creativity yang berlaku, dia interaksi yang menyebabkan pemikiran mereka sangat kreatif dan sangat unpredictable. Kita tidak tahu bagaimanakah mereka melihat diri mereka di masa depan. Apakah maksud life mission pada mereka? Apakah maksudnya bila mereka berinteraksi dengan komuniti, adakah dia berdasarkan konsep komuniti, konsep masyarakat, ataukah konsepnya konsep individualism, atau konsepnya konsep innovation for the sake of innovation. Bila kita fikir seperti itu, ini adalah mungkin sesuatu yang
tak semestinya positif tetapi tak semestinya negatif, dan kombinasi itu membentuk satu keadaan unpredictable in the future, dan satu persoalan yang perlu kita fikirkan bersama tentang generasi alpha di masa hadapan. Apa yang saya tunjukkan di sini, kalau kita zoom out balik dari sini, lihat keseluruhannya saja, saya telah tunjukkan satu futures wheel pada tahun 2050 di mana disebabkan keutamaan digital terhadap penggunaan teknologi, dia boleh membawa kita pada satu persoalan utama. Apakah konteks morality seorang generasi yang membesar pada zaman digital ini pada tahun 2050 disebabkan order impact pertama, kedua dan ketiga. Ada pemetaan lain di sini, kemungkinan saya boleh menjemput para peserta membaca sendiri, melihat apakah maksud pemetaan ini. Tapi saya hanya nak membawa ke arah dua lagi kejutan disebabkan prioriti terhadap digital technology komunikasi ini. Dia di atas sekali, ini order impact ketiga. Kalau lihat di atas sekali, kita zoom itu yang besar sekali itu. Data analytics and hyperhistory changes the role of instincts and experiences in learning. Apakah maksud di sini? Generasi alpha akan dihujani atau dihambat dengan terlalu banyak data dalam hidup mereka. Disampaikan, boleh dikatakan ungkapan futuris sekarang ni menggunakan konteks hyperhistory, bukan sahaja history tetapi hyperhistory. Hyperhistory berdasarkan data analytics, big data, semuanya itu adalah metafora untuk pelbagai jenis data yang menghambat minda generasi alpha, generasi Z, sehingga kan mereka dihujani segala jenis data dan mereka perlu pandai membuat evaluasi tentang data mana yang lebih penting, data mana yang tidak penting, tanpa seorang guru didik di depan, tanpa seorang ibu bapa di hadapan mereka. Bila perkara ini berlaku, bagaimanakah mereka melalui proses pembesaran, memahami maksud morality, maksud sesuatu yang baik dan tidak baik, ialah dia mengubah peranan mereka terhadap keupayaan mereka melihat pengalaman dalam pembelajaran itu berdasarkan pengalaman virtual, bukan pengalaman bersama dengan masyarakat, di mana pengalaman belajar bersama masyarakat selalunya berdasarkan insting tentang apa yang baik, apa yang tidak baik dari pengalaman bersama dalam masyarakat. Jadi ini adalah suatu kejutan di mana interface man and machine tersebut menjadi suatu tunjang terhadap apa dikatakan maturity seseorang dalam hidup mereka. Adakah ini sesuatu yang baik atau tidak? Ini adalah sesuatu yang perlu kita fikirkan bersama. Dan ke bawah sekali dalam futures wheel ni saya nak tunjukkan ada lagi satu kejutan untuk saya sendiri bila saya lihat, ialah tentang di bawah sekali bila besarkan ini ada order impact ketiga, ialah maksud kebahagiaan, masuk kesejahteraan dalam pembelajaran tu, bagaimana dia berubah pada tahun 2050. Adakah suatu masuk kesejahteraan tu dari segi dan kebahagiaan dari segi capaian inovasi melalui teknologi saja? Adakah ia bermaksud dari segi bagaimana inovasi boleh digunakan untuk kebahagiaan seseorang individu saja? Adakah kebahagiaan itu bukanlah kebahagiaan bersama masyarakat? Ada kebahagiaan atau kesejahteraan dalam pembelajaran itu suatu yang artificial atau tidak artificial? Ini suatu yang perlu kita fikirkan bersama, sebab advancement dalam teknologi, kemajuan dalam teknologi itu akan berubah terlalu fluid antara tahun sekarang 2021 sekarang sampai ke 2050. Terlalu banyak kemajuan akan menghujani hidup kita
Dan kita sebagai seorang ibu bapa, seorang guru, generasi yang lebih tua, tidak dapat kita tidak dapat catch up with this teknologi ini seperti mereka, dan interpretasi kita terhadap penggunaan teknologi tidak akan sama dengan generasi Alpha atau generasi Z, tidak akan sama, dan inilah menjadi suatu persoalan yang perlu kita fikir bersama. So kalau saya kecilkan semula di sini, kita lihat bahawa keseluruhannya apa yang saya telah tunjukkan sini ialah satu pemetaan tentang pembelajaran di masa depan, literasi pembelajaran di masa hadapan. Dan salah satu perkara pokok kalau saya masuk terus ke hadap salah yang terakhir sekali antara 3 bulatan warna hijau di sini, yang penting yang saya ingin utamakan ialah juga tentang unequal access to digital learning technologies. Ya, dengan prioriti keutamaan yang kita beri kepada penggunaan teknologi, kompetensi penggunaan teknologi itu sendiri, aplikasi teknologi, memang tidak sah bahawa, memang sah di sini bahawa there will be unequal access to digital learning technologies. It will be difficult to breach the jurang antara mereka yang boleh mencapai boleh mendapat capaian teknologi dan mereka yang tidak boleh mendapat capaian teknologi tersebut. Dan inilah membawa kepada salah satunya yang membawa pada outcome atau third order effect yang kita lihat, yang saya bincangkan tadi juga. Seterusnya, inilah yang dari sinilah saya ingin katakan di sini bahawa Malaysia sendiri melalui cabaran atau tantangan ini sekarang, sebab being an industrializing country, satu ekonomi yang sedang membangun dengan pesat, kami sendiri melalui apa yang saya katakan di sini, kami lihat bulatan yang biru di bawah sekali, yang itu arrow itu menunjukkannya, ialah adakah Malaysia sendiri melalui proses apa yang dikatakan sini, proses Dubai Model of Modernization. Apa maksud di sini ialah lihat model Dubai, pembangunan secara model Dubai adalah model smart city, atau satu bandar yang sangat moden dengan kecanggihan teknologinya. Jika Malaysia ke arah ke sana, ya, adakah kita akan menunjukkan satu keadaan di mana kehidupan itu suatu yang sebenarnya kita mahu, atau kehidupan itu adalah suatu yang artificial sebenarnya, disebabkan keadaan hidup tersebut di waktu itu ialah lebih kepada penggunaan teknologi. Skala apa yang kita lalui dalam hidup kita berdasarkan teknologi. Tidak ada suatu pun yang tidak menggunakan aplikasi teknologi. Kalau lihat dalam model Dubai Model of Modernization sekarang, suatu yang sangat canggih, dan adakah kita keseluruhannya dunia boleh ke sana atau patut ke sana atau tidak, ya. Inilah yang persoalan yang saya ingin berkongsi bersama dengan peserta webinar hari ini. Dan selanjutnya, kalau fikirkan tentang apa yang saya katakan sini, dan pergi seterusnya ke slide yang seterusnya. Slide yang seterusnya. Dari file lagi satu, ya. Adakah pembelajaran masa hadapan adalah pembelajaran distopia yang penuh dengan tantangan, penuh dengan cabaran, penuh dengan kerumitan, penuh dengan kesulitan, penuh dengan jurang digital? Walaupun kita mempunyai fikiran positif tentang digital, tentang dasar-dasar pendidikan, tentang polisi pendidikan yang memastikan setiap pelajar mempunyai capaian digital, capaian
capaian internet, adakah kita melalui keadaan di mana bukan bercakap tentang digital learning sekarang, hanya tentang future of learning, masa hadapan pembelajaran tersebut, sama ada menggunakan digital atau non-digital. Kita sekarang bercakap tentang pembelajaran sebab dari tadi kita bercakap tentang segala jenis kecekapan atau segala jenis interpretasi tentang digital. Digital bukan tentang literasi. Literasi bukanlah hanya literasi digital, tapi literasi dari pelbagai aspek, sama ada budaya, sama ada financial, sama ada literasi tentang hidup bersama, literasi tentang lifelong learning. Semua ni diungkapkan bersama menjadi masa hadapan pembelajaran. Yang jika kita terlalu leka dengan aplikasi teknologi, advanced teknologi, adakah pembelajaran tu, substance pembelajaran tu menjadi suatu yang tidak boleh kita capai dengan terbaik sekali, ya. Boleh kita lihat slide yang seterusnya. Ini saya hanya tunjuk secara lalu slide tentang masa hadapan higher education atau pembelajaran di tahap universiti, yang USM sendiri membuat pemetaan tentang Future of Education in 2025. Pemetaan ini dibuat pada tahun 2005 dan di waktu sekarang USM sendiri melalui cabaran atau tantangan tentang apakah maksudnya pembelajaran pada tahun 2025 untuk USM sendiri. Dan saya melihat di sini bahawa variable tentang higher education tersebut pun sudah ada banyak tantangan terhadap bagaimanakah higher education kalau kita melihat lebih dari 2025, going beyond 2025 itself, terlalu banyak tantangan yang ada dari segi penggunaan aplikasi teknologi, dari segi kecekapan pelajar, kecekapan pensyarah, dari segi konteks globalisasi, dari konteks tentang business model sesuatu universiti dan seterusnya. Kalau ini menjadi suatu tantangan sudah di peringkat universiti, kita melihat tantangannya di peringkat pembelajaran di asas dasar pendidikan juga suatu tantangan yang lebih hebat, sehebat apa yang sedang dilalui di peringkat universiti, ya. Dan dari situ slide yang seterusnya menunjukkan bahawa bolehkah jika universiti mempunyai tantangan, dan tantangan yang paling terbesar ialah kalau lihat kuadran sebelah kanan atas ditulis itu flexible changing academic entrepreneurs. Ini adalah cabaran yang sedang dilalui oleh universiti di Malaysia. Bolehkah universiti di Malaysia menjadi suatu universiti yang corporatized, tidak mendapat dana dari kerajaan, boleh merdeka, ya, menjadi universiti merdeka atau universiti yang boleh mempunyai ekosistemnya sendiri, fleksibel, fluid, berubah-ubah, dan mempunyai akademik yang mempunyai cita rasa kewirausahaan. Dan di sini ada dua variabel utama, corporatized dan responsif. Bolehkah ini berlaku antara akademik tersebut? Kalau lihat kepada primary education atau pendidikan dasar, ya, ini juga menjadi tantangan utama yang perlu difikirkan bersama, sebab perkataan konsep utama dalam dasar pendidikan ialah konsep kreatif, konsep lingkungan, konsep responsif, konsep kecakapan hidup, konsep merdeka belajar. Di semua ini tidak lari jauh dari apa yang
pendidikan paling tinggi sedang lalui juga. Ya, so saya sangat khawatir bila saya fikirkan tentang digital literacy yang mungkin kita terleka tidak dapat kita fikirkan bersama tentang maksud pembelajaran di masa hadapan yang mencapai lebih dari kecapaian, perlu lebih dari capaian digital sahaja. Dan kemungkinan besar dari situ, slide saya yang seterusnya akan ada perkara yang penting yang saya ingin kongsi di sini bila kita bercakap tentang digital, tentang future of learning atau pembelajaran masa hadapan, kita sebenarnya memikirkan tentang masa hadapan yang berlainan tentang apa yang sedang kita dihambati sekarang, yang kita lihat sekarang. Sepatutnya kita ingin berfikir tentang apa dipanggilkan decolonizing worldviews on futures of learning. Decolonizing worldviews adalah pemikiran yang tidak terbatas dengan pemikiran yang kita lihat di luar sana tentang apakah maksud digital literacy. Adakah digital literacy hanya penggunaan teknologi? Adakah literasi hanya penggunaan teknologi? Adakah tanpa penggunaan teknologi kita tidak boleh membangun kehadapan? Perlukah teknologi menjadi perkara pokok, perkara tunjang tentang pembangunan anak didik kita? Ya, di manakah pemikiran kita bila kita fikir tentang heritage of wisdom? Heritage of wisdom ni adalah tentang kebijaksanaan yang ada kebijakan yang ada sesama kita, tentang yang boleh kita kongsi bersama dengan anak didik kita. Dan ini tidak memerlukan teknologi, tapi penggunaan teknologi membolehkan kita sebenarnya untuk berkongsi dengan lebih baik. Itu saja, tapi tanpa teknologi kita masih boleh melakukan melakukan yang penting dalam perkongsian kebijaksanaan atau kebijakan yang ada dalam diri kita ini, ya. Dan oleh sebab itu sumber-sumber atau resources yang ada dalam antara sesama kita, dan seperti yang dikongsi bersama oleh Prof. Rani tadi dengan stakeholders yang boleh membantu atau bersama dilibatkan sama, ialah boleh membantu kita dalam menguatkan lagi apa yang dipanggilkan social fabric atau social capital yang ada. Dan social capital atau social fabric ini satu yang sudah lama wujud dalam hidup kita, hidup masyarakat kita, dan telah diguna pakai di aplikasi sebelum teknologi moden yang ada sekarang. Traditional teknologi seperti yang dibincangkan tadi, ya, sesuatu yang sudah ada dalam hidup kita. Dan kita boleh teruskan, sebenarnya sepatutnya kita teruskan, ya, tanpa atau dengan teknologi sebagai satu enabler untuk kita. Ini hanyalah saya nak fikirkan bersama tentang disebabkan apa yang diceritakan di sini. Masa hadapan kita perlu kita fikirkan bersama. Masa hadapan yang kita fikir adalah apa yang dipanggilkan preferable futures. Kalau kita tidak fikirkan tentang preferable futures, kita mungkin akan berhadapan dengan apa yang dipanggil wildcard. Suatu wildcard dalam hidup kita. Seperti pandemik ialah satu wildcard yang datang seperti itu, dan seterusnya setiap dari kita terus terjun ke dalam virtual learning environment, lingkungan mapan, lingkungan maya di sini. Tapi kalau kita bersedia dan berfikir bersama tentang anticipation tentang masa hadapan, kemungkinan boleh kita bersedia untuk memahami apakah contoh wildcard yang mungkin atau senario di masa hadapan yang perlu kita bersedia atau perlu kita sediakan diri kita, ya. Dan seperti saya akan tunjukkan dalam future semua itu, kejutan-kejutan yang saya nampak itu mungkin sesuatu yang perlu kita fikirkan bersama. Sebab kita tidak mahu dia menjadi satu wildcard, satu materialization tentang senario masa hadapan. Yang ingin saya kongsi di sini oleh itu ialah kita mahukan learning utopia, pemekaran
minda pemekaran sasial diri, pemekaran anak didik kita, pemekaran society atau masyarakat yang sejahtera, yang bahagia dalam keadaan pembelajaran yang saksama, pembelajaran yang menunjukkan pemerataan, pembelajaran yang bertunjangkan prinsip-prinsip dasar atau dasar pendidikan yang telah dikongsi bersama oleh narasumber kita yang sebelum ini. Bagaimanakah kita nak memastikan learning utopia tu dapat dimaterialisasikan, seperti contoh image yang saya kongsi bersama di sini. Kemungkinan besar kalau kita melihat pada faktor push and pull factors dalam futures learning, banyak diperkatakan tentang push and pull factors. Jika dalam satu komuniti, dalam satu universitas atau dalam satu lingkungan pendidik, kita berfikir sama tentang isu berkaitan dengan society, isu berkaitan dengan teknologi, isu berkaitan dengan economics, isu berkaitan dengan sustainability dan ekologi dan juga tentang politics. Banyak boleh kita belajar bersama tentang apa yang kemudian faktor-faktor utama yang saat mana mendorong kita ke hadapan untuk mencapai misi dalam digital literasi kita, ataupun yang menarik kita ke belakang atau weights atau pull factors yang menjadi faktor barrier yang tidak membantu kita ke hadapan. Perkara pokok ni sangat penting sebab antara satunya tanpa berfikir secara meluas segala variables yang ada di depan kita sekarang ni, kita mungkin akan dihambatkan dengan segala jenis tantangan yang kita tidak ada kawalan untuk memastikan segala dasar-dasar atau segala roadmap, segala hal yang tuju kita itu kemungkinan tantangannya tidak dilihat, tidak difikirkan dahulu, ya. Dan ini yang saya kata tadi tentang wildcard senario. Kalau dilihat tentang senario masa hadapan pembelajaran, ada 4 jenis senario boleh kita fikirkan bersama. Tetapi yang penting yang saya nak tujukan ialah tentang wildcard senario sebelah kanan atas, di mana kalau ia berlaku, ya, jika ia berlaku, tetapi masa hadapan tu kemungkinan tidak berlaku. Kalau ia berlaku, segala kejadian seterusnya dari senario tersebut yang akan berlaku secara cepat, akan membawa kepada akibat yang boleh dikatakan severe consequences sebab kita tidak bersedia. Pandemik adalah satu contoh wildcard senario yang secara umumnya keseluruhan stakeholders dalam masyarakat tidak bersedia, sama ada dari perspektif sektor ekonomi, sektor politik, sektor governance, sektor pendidikan, dan juga dari perspektif kita sebagai seorang ibu bapa dan ahli masyarakat, ya. Inilah sesuatu perkara pokok yang perlu kita fikirkan bersama bila kita fikirkan tentang digital literacy ke hadapan. Kemungkinan besar kalau kita terus ke slide yang seterusnya, kita boleh skip slide ni. Hanya saya ada beberapa soalan di sinilah yang mungkin kita ingin berfikir bersama tentang mental frames of futures of learning. What should man-machine interface feels like in 2050? Maksudnya bagaimanakah interaksi manusia dan mesin, interaksi itu, bagaimanakah perasaan kita bila kita fikirkan tentang interface tersebut? Bagaimana kita mahu interface itu diperlihatkan, image-nya bagaimana. So there's central metaphor interpretation in Nusantara Futures of Learning. Sebab kita dalam satu Nusantara, bagaimanakah kita melihat interpretasinya untuk kita sendiri, bagaimana kita mahu Generation Z melalui interface ini. What are the potential sacrifices from singularity of learning in the 21st century? Dalam 21st century kita akan lihat aplikasi teknologi itu akan bergerak dalam satu
satu landasan dan semua akan bergerak bersama-sama dalam satu landasan dan akan membawa satu kemajuan yang kita tidak boleh imagine sebelum ini ya. Contohnya virtual reality, augmented reality, Internet of Things. Semuanya akan bergabung dalam satu landasan dan anak-anak kita akan menggunakan teknologi yang canggih ini dalam masa terdekat dan mereka akan ke hadapan terlalu cepat. Apakah sacrifice-nya yang kita akan lalui disebabkan ini? Will knowing and exploring outside of the digital world be obsolete? Adakah attraction dari penggunaan digital ini menyebabkan outside world of digital world tu sesuatu yang obsolete untuk anak-anak kita? Will they be glued to the machine so much that actually is the reality for them? Lebih penting dari reality outside of the digital world. Yeah? What would be the narratives of the makers and craftsmen in digital economy? So, bila kita masuk cakap tentang digital economy, right? Craftsmen, mereka yang bekerja dengan tangan. Makers, mereka yang membuat sesuatu tanpa menggunakan teknologi. Adakah mereka termasuk dalam digital economy ini? Adakah itu bermaksud kehilangan suatu heritage, satu knowledge atau information tentang bagaimana untuk menjadi seorang craftsman yang baik, yang belajar melalui experience dan pengalaman, yang mengambil masa, sebab dalam world of digital semuanya boleh bergerak dengan cepat. Kita tidak perlu mengambil masa untuk membuat sesuatu. How are parents empowered to co-create the new learning generation? Adakah kita sebagai ibu bapa, sebagai ahli masyarakat mempunyai daya upaya untuk bersama-sama dengan generasi generasi baru ini untuk membentuk pembelajaran, lingkungan pelajaran tu sebenarnya adakah upayaan itu di tangan kita sebenarnya disebabkan jurang pengetahuan tu kemungkinan akan menjadi terlalu besar di masa hadapan. What institution, dan lebih saya nak lihat ini adalah institution yang lebih ke private institution, mereka yang membantu kita dari segi infrastruktur teknologi 5G, 4G dan semuanya. Bagaimanakah mereka ni perlu kita engage supaya mereka ni membawa pada kesejahteraan masyarakat dan tidak lebih kepada hanya untuk mendapat profit dari penglibatan mereka dalam pembangunan masyarakat. Dan last but not least, what is the potential for social capacity of Nusantara Network to engage in the preferred futures of learning? Bagaimanakah kita sebagai satu kelompok masyarakat yang melebihi satu negara, lebih kepada Nusantara, boleh bersama-sama dalam satu keadaan social network atau jaringan sosial untuk berfikir bersama, melibatkan diri bersama, fikir tentang masa hadapan pembelajaran untuk anak-anak kita. Ini adalah antara persoalan yang saya tanya diri saya sendiri tentang bagaimana kita boleh fikir tentang masa hadapan yang lain dari apa yang sedang ditunjukkan kepada kita. So kita ingin melalui apa kita katakan unboxing the metal frames of futures of learning. Bukan saja learning tentang capaian teknologi, tentang penggunaan aplikasi teknologi, tetapi tentang perkara pokok atau substance dalam hidup kita yang di luar kawalan kita bila kita bercakap tentang interface man and machine. Dan saya rasa ini dah masuk ke slide yang terakhirnya, antaranya ialah ini hanyalah satu pemetaan saya tentang Nusantara Futures of Learning. Bila cakap tentang digital, ada 4 jenis konteks digital yang perlu kita fikir bersama. Digital divide, digital childhoods, digital dangers and digital priorities. Digital divide, digital childhoods and digital dangers menunjukkan perkara-perkara yang efek yang negatif sedikit, tetapi bila lihat pada digital priorities mungkin kita boleh lihat bersama apakah digital priority yang penting untuk kita, dan dari situ kita, kalau dulu sekarang kita bercakap IR 4.0, kita betul bercakap tentang Industrial Revolution 5.0 tentang ethics,
tentang masyarakat sejahtera yang tidak ada komprominya di situ, dan dari situ, instead of talking about 21st century of learning, how about 21st century of local wisdoms? Dan teknologi itu sepatutnya is enabler for us to talk about 21st century local wisdoms untuk generasi alpha mengambil dari sebagai pengalaman untuk mereka. Dan last but not least, dalam dunia pendidikan sekarang, kebanyakannya kita bercakap tentang competency based education atau outcome based education, right? OBE. Bagaimana dengan livelihood competencies atau community based education yang berbasiskan kepada apa maksudnya hidup bermasyarakat? Bagaimana teknologi boleh menjadi satu tunjang untuk membantu masyarakat itu menjadi lebih sejahtera dan mempunyai capaian indikator capaian yang sangat penting dalam hidup seperti health indicators, sejahtera indicators, well-being indicators. Ini adalah perkara pokok dalam hidup kita di masa hadapan, ya. Dan kemudian dari sini, last but not least, saya ingin mengakhiri dengan slide saya. Hanya satu saja di sini saya ingin katakan bahawa mungkin di masa hadapan bila kita fikir tentang digital literasi, tentang milik digital, tentang perkara pokok yang ingin kita capai untuk dasar pendidikan, juga yang sangat penting di sini ialah tentang berfikir tentang social mobility for change. Bagaimana kita boleh menggerak masyarakat kita untuk bersama-sama untuk berfikir tentang transformasi yang ingin kita lihat di depan kita, di kaca mata kita pada contohnya tahun 2050. Sebab tahun 2050 ialah tahun di mana digital age itu akan melalui proses kematangannya. Dari perspektif futurist 2050 ke hingga ke 2070. Dari 2050 tu kematangan aplikasi teknologi akan menurun, tetapi pada tahap 2050 di situlah segala jenis aplikasi teknologi yang terkini, yang tercanggih akan diperlihatkan di seluruh dunia, dan efeknya terhadap masyarakat, pemikiran masyarakat, dan bagaimana masyarakat hidup bersama akan datang dari sama ada dari inovasi teknologi atau dari kawalan manusia terhadap penggunaan teknologi tersebut. Itu semua terpulang pada kita untuk berfikir bersama dan menjadi the prime mover terhadap teknologi. Jadi teknologi bukanlah dominion on us, bukanlah sesuatu yang memberi arah kepada kita bagaimana kita bergerak, tetapi kita memberi arah kepada teknologi tersebut untuk membantu kita hidup cara hidup yang kita inginkan. Itu maksud saya di sini, to increase literacy on learning. Digital technology is not the main prime mover, tetapi kita inginkan sekarang ialah menghambat literasi on learning, bukan menghambat literasi tentang penggunaan teknologi for the sake of technology itself. Ya, saya harap perkongsian yang saya sedikit ini membantu kita untuk berfikir bersama bahawa digital literasi itu satu yang baik, satu yang bawa pada kebaikan untuk masyarakat, selagi kita sebagai ahli masyarakat tersebut memahami bahawa ada batasannya tentang aplikasi teknologi, dan kita sendiri berfikir bagaimana teknologi itu sepatutnya membantu kita untuk menjadi lebih sejahtera
kehidupan kita bersama. Oleh itu saya akhiri di sini dengan satu, saya rasa ada satu quote di belakang ni, dengan satu quote di sini yang selalu saya gunakan dalam banyakkan diskusi saya, dan ini datang dari Charles Darwin. It's not the strongest of the species that survives, nor the most intelligent, but the one most responsive to changes. Dan jika capaian teknologi atau penggunaan aplikasi teknologi itu membuahkan lebih banyak competitiveness sesama individu, inilah sesuatu yang tidak baik. It's not about the strongest species, but it's supposed teknologi sepatutnya membuat kita menjadi lebih kolaboratif, mempunyai daya kolaborasi yang tinggi, bukan daya saing yang lebih tinggi sepatutnya. So jadi respons kita terhadap perubahan ini sangat penting, dan apa yang kita fikirkan bersama tentang penggunaan teknologi untuk kebaikan kita itulah menunjukkan responsif kita, bukan reaktif kitanya, bukan kita react to teknologi, tetapi kita respons to the changes that is coming to us. So dengan itu saya mengucapkan terima kasih, dan saya harap dengan pengurusan ini membawa pada bibit-bibit baru dari segi keberkatan yang akan datang kepada segala perbincangan tentang dasar pendidikan di Indonesia dan juga di Nusantara. Terima kasih. Terima kasih Prof. Elisa atas pemaparannya yang sungguh luar biasa sekali. Izinkan kami di sini untuk membacakan pertanyaan Prof. Langsung pertanyaan ya Prof.